Ib moog ces txhaws mus dlev tshaj yij ces rauv nyiaj ces tsig nyiaj ces mus yab chib coj los nqhoov hlauv ces xaiv dlaa hmoov ces hauv tej ntxoov nqhis, ntxoov ntes yuav tau ntsa haiv ntes no ces hlais, mus hlais ces kwb los ces muab ntxaiv cas thaub ntuv nag, ntxaiv tau qhab ces lawm. Tau mas coj mas cog los tab cog mas cog los khawb qhov ab pab, tab tau mas li mas sawm, sawm tau mas mas tshav, tshav coj los av. Tshav tau li haus lawm ces tau mas mus ncig zaum ntshaib tshauv, tau tshauv los mas li coj los haus, tau mas li mas mus ntxhav txus ntxhav kwj ab tsaim mus paub nrub dleg haiv, cas xauj cov tus haiv. Cov ke yog haus tsaus lwm tshauv lwm dlawb. Kev lwm, haus kev lwm tshauv, yog tej tsuv dluv mas tsuv yab zaub ncav qau tsaub li, yog tej dluv mas tseem yab zaub ncav qau tsaub coj haus rau haiv. Leej kheb kuv pam na tes tsuv yab zaub ncav qau tsaub. Kheb pab laus yab haus, li plaws tau cov kuv laus dluv qhib mus haus. Haus tau mas cas. Tau ces, thaub ces, thaub tau ces mab tsau ces, a li, mab tsau ces tsau xwb cov no yog lawm. Plaub tau rau sau, yog koom khau peb ces. Tsis yooj yim av hlo na. Peb no av tau plaub yas nraud mas kij nais ua plaub tau plaub hnub. Cov na yog av tsaus hnub li av tas yog. Ib lub hlis, ib lub hlis. Yog tej xav kom av yooj yim av haib av tau zoo av haib kom tsis taab kuv. Tsis taab kuv yog tus paum kib hlau txawm av haib hmo ntuj seb av ntuj nrawb no 10 txwv hnub li no. Av yog tus hlau, hlau seej tus hlau. Xeeb tau ntaub meej tsis yooj yim hlo na lawm na. Tau los mas ib dlaab paum. Thaum kom nyias yab mas nyias tseem paum los tus kis ne nyias tsis paub los yog tseem li tau. Ntaub meej no kws li av, qab nyias av tau mas ib dlaag av pa cev pa nyias tev xeeb mas. Tsis yooj yim no na, thaum kuv mus hlais mas tseem nplas kiag kwb qau pem qau ntsaag. Lwm xyoo pam nej tsab av na. Tub paum kib qas txees xwb av li. Mas kij nais av ntau hab ces kuv nrog saw ntso ntso hab ces yog av li. Cov no, cov ntaub meej no nej av tau los nej coj los yoos yoos twg? Coj los yoos Hmoob sab ces, Hmoob sab ces coj los av tees kais, xawb tsuag tshau, av li ntawd lawm, av tees kais kuv av leb pav li hab, xawb tsuag nkaaj coj los xawb tsuag tshau li lawm. Tsuag tshau yog cov kaum av, cov Hmoob laug li. Ua cas kuv tev pam cov qhab ne? Kuv tev pam ne. Teem kais seb ntoo so lub hauv, so lub hauv los hauv yam twg. Cov ne qheb los yoos ib khiav ne, los yoos ib khiav los tsis yaj lawm, yog los yaj. Lawv